Qaib ntse, nyuam qhuav dlaug lawm, dlaug tag kis ni. Pas dub, pas dub, ntse tuaj kub, ntse tuaj kub. Cov ntsuab vog no yog ob peb hnub sau nib ntxiv ces dlhau dlub dlub li me nyuam qav taub na. Cov ntsuab vog ntawm no los yog cov nyob sau tas naj, neb tseem yog ib co qai kws tseem yuav dlaug hab ib co khuj qauj lawm. Rau sab pem nuav, txav ntej dag. Cov ntsuab vog neb yog me nyuam ntse tag nrho lawm, no yog phaj ob tug, ob tug maum pas dub. Cov dlub vog no yog cov kws phaj tau kom tawm hnub no lawm. Pas dub yam. Leej twg xom cai tiv toj tuaj nyob Noo Hais, kheem Vees Cas. Cov dlub vog tim nuav yog me nyuam ntse tag nrho. No yog lub aj thib ob lawm, puas tag lub aj thib ib, lub aj ntsuab na. Cov dlub vog ne yog nyuam ntse pas dub. No yog lub fam ntseg na, nyav pib ua xwb, tsis tau ua tau luj ces nyav nqe teg pib nqe teg, nqe pem me ntsis ntej cas saib ua haj puas tsheej raws lub sab xav yog tas qab nyaim tau no los peb mam ua luj tuaj lawm. Tus hov yog huam nab na, huam nab phaj ntseg, lub npe hu ua A Cas Ntxheb, xeem Moob Muas. Khej Noo Hais na, Khej Noo Hais, leej twg xom cai ces tuaj noog na.